Ksolok Na'i nian ba maluk telespetadór sira GMTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 117. Ita hakarak konsentra ba tema oan ida husi Evanjellu loron ida ohin nian, mak ida-ne'e: Halo di'ak iha tempu saida de'it. Ha'u lee uluk lai Evanjellu ne'ebé mak Igreja fó mai ita atu rona no atu medita iha loron ida ohin nian. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. Iha tempu ne'ebá, iha loron sábadu ida, Jesus hanorin iha sinagoga. Iha ne'ebá iha feto ne'ebé espíritu aat ida halo moras tinan 18 ona. Nia la'o hakru'uk de'it, labele hamriik loos. Haree tiha nia, Jesus bolu nia hodi dehan ba nia: Feto, ó-nia moras la iha ona. Hafoin nia tau liman ba feto ne'e. Iha oras ne'e kedas, feto hamriik loos hodi hahi'i Maromak. Maibé na'i-ulun sinagoga nian hirus tanba Jesus fó isin-di'ak iha loron sábadu. Nia dehan ba ema sira: Iha loron neen atu servisu. Ne'e duni mai iha loron hirak ne'e, keta mai iha loron sábadu. Maibé Na'i hatán ba nia dehan: Laran makerek sira, imi la kore imi-nia karau e kuda husi nia luhan iha loron sábadu, hodi lori nia bá fó hemu? Ne'e duni feto ne'e Abraão nia oan, ne'ebé diabu kesi ba tinan 18 ona, la soi atu kore tiha mós iha loron sábadu? Dehan tiha nune'e, nia funu baluk sira moe hotu. Maibé povu tomak haksolok tanba hahalok kmanek sira ne'ebé Na'i Jesus halo. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, Evanjellu ida ohin furak tebetebes. Ema sira ne'ebé mak hanesan laran moras uitoan Jesus, ou inveja uitoan feto faluk ne'ebé, ou feto moras aat ne'ebé mak la'o hakru'uk hela de'it, hetan fali isin-di'ak, komesa ona protesta Jesus. Tanba sira lakohi atu ema ne'e hetan salvasaun. Nah, iha ita-nia tema ida ohin ko'alia kona-ba ita ema iha moris ne'e buka atu halo di'ak iha tempu saida de'it. Iha tempu sábadu fali ka, iha domingu fali ka, se ita tenke halo di'ak, ita halo di'ak. Tanba sira mak ita tenke labele halo di'ak fali iha loron Na'i Maromak nian. Jesus lori ninia esperiénsia rasik, protesta sira no ao mesmo tempo hanorin sira. I mensajen hanesan, lisaun hanesan, Jesus konvida ita, Jesus hanorin ita. Katak Na'i Maromak fó mai ita loron ualu, ka loron hitu, loron ualu semana ida. Loron 31, ka mais ou menos 27 fulan Fevereiru, iha kada fulan. Maibé em geral Na'i Maromak fó tempu mai ita atu halo di'ak iha biban ne'ebé de'it. Labele halo aat, tuir loloos, mensajen di'ak hanesan ne'e. Agora ita hakarak reflete hamutuk buat tolu importante iha ne'e. Sé mak iha ita-nia moris, sé mak ita, se karik ita mós iha moras ruma ne'ebé mak ita presiza atu Na'i Maromak kura iha loron sábadu. Ne'e mak wainhira ita bá misa iha loron sábadu, iha loron domingu, katak ita lori ita-nia an, ita lalin malu bá buka Na'i Maromak atu hetan fali isin-di'ak. Liuhusi simu sakramentu sira, liuhusi konfisaun, liuhusi simu Eukaristia Santa, simu Jesus nia futar isin iha komuñaun. Ne'e sai hanesan forsa espirituál ida, forsa divina ida atu kura ita. Sente la barak ema dúvida ho milagre. Maibé buat ki'ikoan sira ita-nia fiar iha bá ne'e bele tulun ita hetan mós salvasaun ba ita-nia isin no ita-nia kelabar. Fiar iha Jesus dala barak ezije ita atu la'o liu tiha kapasidade ema nian atu komprende. Milagre, mistériu, maravilha Na'i Maromak ne'e akontese ita-nia moris loroloron. Labele satan grasa ba malu. Sira ne'e satan grasa. Sira lakohi feto ida ne'ebé mak la'o la di'ak atu hetan todan, atu hetan mate. Sira satan grasa ne'ebé mak Kristu haraik ba feto ne'ebé mak buka isin-di'ak ne'e. Kuidadu ho ita-nia moris loroloron. Dala barak ema timoroan sira mós gosta satan grasa. Iha tendénsia, iha inklinasaun satan grasa. Nia hetan ona susesu, nia haluha tiha nia maluk maun-alin sira seluk. Nia hetan ona vida di'ak, moris di'ak, moris ksolok, nia haluha tiha nia maluk sira ne'ebé mak iha okos. Dala barak iha lia Indonézia nian, buat ida ne'ebé mak ita rona, dehan ita-nia moris iha mundu Timor ne'e, ita hanesan fali kacang lupa kulit, ou samea lupa kulit, samea kolu nia kulit ne'e haluha an tiha. Na'i Maromak konvida fali ita atu reflete kle'an liután. Sé mak ha'u-nia maun-alin sira ne'ebé presiza grasa atu fó ba nia? Sé mak ha'u-nia maun-alin sira ne'ebé mak moras? La'ós moras isin nian de'it, moras mentál, moras psikolojia, moras espirituál, moras kulturál. Ita ohin loron buka atu halo loos buat barak iha ita-nia moris loroloron nian. Esperiénsias balu kona-ba moras fiar nian, moras espirituál nian. Por ezemplu, ita halo prosisaun lori Na'in Feto. Ita taka hotu dalan tomak-tomak. Ne'e ita tenke hanoin fali. Ne'e loos ka lae? Sin, ita lori duni Na'in Feto. Ita halo nia prosisaun iha bairru ba bairru. Se ita taka tiha hotu dalan, metin tiha hotu, ema balu presiza emerjénsia atu lori ema ruma moras ba ospitál, ou buat emerjénsia ruma kona-ba ema nia moris oinsá? Ita trava tiha fali grasa salvasaun ba ema ne'e. Ne'ebé ita buka atu reflete hamutuk, buka atu hanoin hamutuk. Ida ne'ebé mak ita tenke halo, tempu hotu ita tenke halo di'ak. Biar ita halo prosisaun mós, ita tenke halo di'ak. Ita tenke fó nafatin espasu atu ema ruma iha urjente, iha emerjénsia nia laran, bele nafatin hala'o sira-nia moris, bele nafatin iha asesu ba espasu sira ne'ebé mak sira tenke to'o ba. Ida-ne'e tenke reflete hamutuk. Na'i Maromak konvida ita husi leitura ida-ne'e, ne'e saúde iha hanesan tema importante ne'ebé ita atu reflete hamutuk, atu iha momentu saida de'it, iha situasaun saida de'it, iha kondisaun moris ne'e oinsá de'it, buka atu halo di'ak nafatin. Buka atu haklaken di'ak nafatin. Buka atu sai ema di'ak nafatin. Ita hakarak fó hanoin malu fila fali dala ida tan. Buat importante ida be ema Timor tenke halo mak ida-ne'e. Atu halo distinsaun. I atu halo separasaun. Buat aat no buat di'ak. Atu halo uitoan disernimentu espirituál. Se wainhira ema halo buat di'ak, halo de'it bá. Ema hakarak halo obra mizerikórdia, ema hakarak halo karidade, ema hakarak fó osan ba ema, ema hakarak fó sasán ba ema, ema hakarak fó tempu ba ema, ema hakarak konsola ema, ema vizita ema kiak sira, ema bá ospitál. Ida-ne'e duni mak Na'i Maromak hakarak. Labele satan grasa, labele satan domin, labele satan hahalok di'ak sira. Halo di'ak, hetan liután grasa. Wainhira ita halo di'ak, ita-nia pasu luan, ita-nia moris ne'e iha liután fali ninia grasa ida ne'ebé mak halo ita sai foun hotu. Ha'u dezeja ba maun-alin sira, navegasaun iha moris, liuliu iha mundu Timor nian, atu hadomi, halo buat di'ak, iha tempu saida de'it, iha biban saida de'it. I buat ida bulan karidade no obra mizerikórdia, ita halo beibeik, beibeik, no halo ba nafatin to'o moris nia rohan. Ha'u dezeja ba imi hotu uma boa vida. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.